Haheze iminsi itatu umuririmbyi Satubi asohoye indirimbo yitwa Kirisese. Ndazi nawe uriko uranyumviriza aho uri hose ukunda umuziki w'Uburundi, iyi ndirimbo ntuvuge ko utayizi kuko n'indirimbo iriko irabica bigacika. Je tugiye kubana mwa kino kiganiro nitwa Tuyisenge Charite nk'ibisanzwe. Inkuru y'uno munsi niyerekeye ku muririmbyi Satubi kubijanye n'amajambo agiye aravuga mw'ino ndwi iheze hamwe n'iyi turimwo. Aho umuririmbyi Satubi biboneka neza ko ivyo yiyemeje noneho uno munsi yamaze kubisoza, yamaze kubishitsa. Ati bimeze gute? Niho yanditse ku rubuga rwiwe rwa Facebook avuga ati ino sama nta ndirimbo y'inyamahanga izosubira kunyinjirana ngaha iwacu ngo ifatishe. Kandi koko ugiye kubiraba ivyo yavuze yaramaze kubisoza, yaramaze kubishitsa. Ugiye kuraba ko ino ndirimbo ibiharuro ifise ni ibiharuro vyiza cane, kandi n'indirimbo ikunzwe mu bantu, ni n'indirimbo yakiriwe neza kuri rwa rugero benshi twokwita kwari rwiza cane gusumba mbere nuko twari tuvyibaza. Kuko uko we yari yabivuze, yavuze ati jewe ino sama nta muririmbyi n'umwe azosohora hit ngo ibe hit hano iwacu, tanga nk'akarorero kuri ba Diamond Platnumz n'abandi bose aha mu Rwanda. Hakurya hose aravuga ati nta ndirimbo nimwe izoba hit ngaha jewe nkiri kwa buno butaka muri ino sama. Rero ati ikigendajuru cacu Satubi satura amabafre n'ayandi mazina menshi yarabivuze, none yabisohoje. Aho wagiye ubona indirimbo Kirisese yagiye ikundwa n'aba DJs, aba promoter, abantu benshi bakurikirana industry ya 257 bagiye berekana ko umuririmbyi wabo yashoboye gukora igikorwa kizima kandi cyashimishije benshi. Mwite Abubakar Karumu Satubi satura amabafre, aho ari n'umumanagere wa Empire Avenue, benshi murabizi hariya afise na studio yiwe asanzwe akoreramwo ivyo bikorwa. Aho yakoranye iyi ndirimbo yitwa Kirisese yayikoranye n'umujama wo muri Afrika, South Africa hariya. Rero indirimbo yabaye antivirus buri ahantu hose, aho uciye hose mu makaritier umva ari Kirisese. Rero aho ubona neza ko yakoze umuti kandi abikora neza bigashimwa. Ati koko umugani w'uraho ti aba bantu bagenda bashira itafari kuno muziki dukora canke kuno muziki tuba dukunda, nabo kubahwa, nabo gushira mu gaciro, ni nabo gushimira cyane. Kuko muri iyi bikorwa mvabwenge umuntu abikora ntibiba bikenewe yuko tumuca intege cyane, ahubwo biba bikwiye yuko tumushyigikira tukamuduza kuri rwa rugero nawene yipfuza, nka bya bindi bama basaba byo kwibona muri Trace Award bakazonashikayo kuri rwa rwego nabo nyene bipfuza bakahashika. Kuko uri kuraraba ibintu Satubi ariko arakora uno munsi ntakora imiziki twari dusanzwe tumenyereye. Asanzwe akora imiziki ubona ko ari imiziki iri international, iri kuri rwa rwego mpuzamakungu nkuko twamyite bivuga. Raba ubu Buja Piano yaza yihindura umudiha ayishira mu banyagihugu barayikunda, kuburyo ubu ngubu uzubona n'aba promoter bavuga ati dusigaye dushaka Buja Piano canke dushaka amapiano ko ariyo mukora. Ariko si kuvuga ngo niyo muziki myiza, oya, nuko ari wo mudiho uno munsi ugiye kuraba ku isoko canke ahandi hantu hose, nuko ari wo mudiho ugezweho kandi ukunzwe cyane. Rero mwite Satubi satura amabafre. Abubakar Karumu yavuze ati jewe nkihari umunezero wanyu kuwubima singeza sinshobora, kuko nico mwantumye, nico mwantoreye, mwashize mu bakuru mu mpindura umuntu mukuru, mu mpindura kingi. Reka nanje ndabereka ivy'umwami agenda arakora, ibyo ndabakorera mino sama, ndabahe hiti, ndabahe
mwese muryoherwe. Nababwiye ko aba DJ bose bo mu iki gisagara ca Bujumbura ubona neza ko bakunze ino ndirimbo, aho uca hose usanga ari iri kiravuzwa ahantu hose nkuko yabivuze. Tubivugishije ukuri, nta nyamahanga n'imwe iri mwa kino gihugu muno mwanya ahubwo rero mumfashe tumuha amashugwe yiwe ahari hose. My brother, big bro Satura Mabafe Satubi, shout out to you my bro. Ndakwemera sana musaza, bandanye ubikora neza kandi unabemeze, ubemeze ko ibyo uvuze wongera ukabishyira no mu ngiro. Wagwa yari wa muhungu wanyu Charite mwari muri kumwe. Wowe utarakora subscribe, genda ukore subscribe in my YouTube channel. Twibandanirize turyoherwa, ukore na like, comment and share. Ndabakunda sana, murakoze cyane, Imana ibahezagire.